Apalurung Prabu ring Medang Kemulan lamakané dadi pasilam mangkuning wong. Ada tugas, jadi tugas penting buat Nyai jejak makejang, pang nyidang ja Nyai ngeruget gumi Medang Kemulan jejak makejang. Nyai ajak makejang. Men kénkén, men kénkén, masaut, masaut, Luh. Matur, Nyai Luh, matur. Sakéwala. Bakta tuna pariatnan Nyai ajak makejang. Jani iringang bapa nunas ica ring Ida Betari di Dalem. Sakondéné Nyai kema majalan ngiring anaké buka bapa. Ka Puri Medang Kemulan, jalan-jalan jani iring bapa kema ka Pamuun Sétra nunas ica, Luh. Apa sakira pepadang lawan Rama iya bapa. Bangun Nyai janak aja. Jalan-jalan, jalan-jalan, Bang Luh. Ngiring sesuunan Nyai, Luh. Sampun, Ratu, niki sampun, sampun riki, dapetang ring Pamuun Sétrané Ratu sampun rauh. Sakéwala Nyai ajak makejang sisian-sisian bapa. Pelakang alih tongos. Bapa bakal nunas ica ring Ida Betari di Dalem. Élingang cepang paidepan Nyainé. Lamakaning sida kawara nugrahan olih sira Betari Dalem. Inggih Ratu, Cokor Déwa ngredana Ratu. tiang ngaran. Nah, da cening sing sayu, mémé lantaran warna graha riragan cening, cening. Melahang, melahang ragan cening jani napi? Sida molih wara nugrahan Ida Batari. Dini Durga. Iya, iya, samangkana. Malih musna buah Batari Durga. Nah, jadi ngembu barang. Jani kemu ring kawisésan i déwané. Iya, iya, samangkana niki kudu pariangan. Luwih. Anggih, yén kadi asapunika, durus, durus Palungguh Ratu, Hyang Betari. Paling sampun panuwun saka Déwa Betari Ratu, panugrahaning Ida Hyang Betari Durga, inggih mangkin sapunapi? Nah, nyai sisian-sisian murajak makejang. Sayan, sayan, matambah kawisésan Ida Empu Bayang. Sayan, sayan ageng, sayan ageng kawisésan Ida Empu Barang. Lumampah, sira, angrusak jagat Medang Kemulan. Kema-kema jani nyai majalan, kema ka jagat Medang Kemulan. Kawalesak jengah, werang kayun bapa Empu Barang. Werangan-werangan keneh, keneh bapané jani. Pang da nirnan, pang da nirnan, wara nugrahan Ida Betari di dalem. Pang sing pocol, pang sing pocol maan panugrahan, Luh. Cekak sekanané pangletak durjanané dini. Jag penyahang, penyahang gumi. Medang Kemulan, Luh. Jalan, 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 aja bekerja. Pangreh, sira. Pangreh, sira ring madya. Sinawuran dening ditu. Belah ingkang pratiwi petuli akundul. Yen mabaktian dene pada liang pada sami. Mai, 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 ya. Nah, para-para liak ajak makejang, mai, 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 mapunduh dini. Rehang-rehang kawisésanné ajak makejang. Ada ning oyong ditu di Catus Pata. Ada masih di tengah pajang. Atur pakéling titiang majeng ring para anggota karang sareng sami. Malih jebos ri panumanya Ida Betari sampun napak pertiwi. Titiang nunas mangda ngranjing ring genah Ida Betara. Wantu malih titiang sisyan Ida sané pacang. Né dagang lalapané. Lalapan. Lu apa ayam goreng dah? Awak di situ lagi Santa Claus itu. Santa Claus? Hah? Adi biar teka céléng ini, oh. Hah? Ya. Nah, lep teka. Inget ci jak jelema né. Nih. Empu Barang. Né bening cong ci ke pasti. Ganapati cai. Aéng sesuak bungut ieu né. Wéh. Héi. Setoné di perangkat biasa, benteng suara. Suara jangan ni. Yén koné di perangkat, ya sudah jadi barang. Sing keliang mati. Kalau kéngkén kena cai ni. Pules. Iya. Iya, pules kalau tujuh. Sing adu pules. Ini, Ci. Wah, ngidem ngregep. Bang seneng, Ci. Tadi apa, Ci? Oh, Empu Barang maosang swadarma. Mumpung nyatuang swadarma. Dija ada swadarman sang maraga pandita, sang wibuhan sastra kocap. Amangan gunapan wong parikanang jelemi pangangkara. Dija ada swadarmaning sang maraga wiku, gelap ri sajeroning sastra, amangan wateking sarwa wangsit, ditu di penguat. Oké saja swadarman sang maraga wiku. Tuh, itu sesanan. Dija ada swadarma cara ngeco. Cenik paban cai sing nawang apa saja cai. Bani-bani cai ngojarang darma kéndan Empu Barang. Nah, jani adin kepisan cai. Pét-pétan kuping cai né. Nak liu swadarman jelema tawang cai. Liu satuan. Ya. Ada sang maraga wiku nyatuang koman. Betul. Yén beneh né sang maraga wiku, sing nu nyatuang koman. Ida sama sapunika. Saja yén koman kena liu. Nggih. Koman cara dini sing karuan patut cara dini. Patut. Beneh né ané alih wantah patut. Patut né. Darmaning kapatutan. Patih Ganapati. Kondén patuh swadarman cai ngajak waki. Aku udah nyelah sisya, aku udah nyelah murid. Ini